Bienvenidos al canal de Café Race. Hoy les venimos a presentar la Indian FTR 1200 versión Rally. Indian apuesta por un modelo más Scrum. En el caso de la FTR, ya desde la base es un modelo que muestra agresividad y estilo. Equipada con frenos Brembo y la reconocida marca ProTaper en su manillar, neumáticos Pirelli mixtos para una conducción en diversos terrenos. Cuenta con un motor refrigerado a agua de 120 caballos de fuerza y 6 velocidades. Una moto divertida y diferente para nuestro país. Les invitamos a todos a visitarnos en Avenida Rivera 4406, esquina Ambrosio Velasco, de lunes a viernes de 10 a 19 y los sábados de 10 a 14 para conocer toda la gama de productos que estamos trabajando. Café Race, el lugar de tu pasión.